Halo teman-teman, di video kali ini kita akan unboxing Pit Asma ya. Oke, ketika kita membeli produk yang asli, di kotaknya ada tulisan Pita Store ya. Nah, di sini kita buka saja teman-teman. Oke, di dalamnya ada lagi bubble, jadi sangat safety sekali teman-teman. Oke, ini ya untuk Pit Asma. Nah, ketika kita membeli yang asli, di sini ada untuk kita cek keaslian produk ya. Tentunya ini sudah halal. Nanti kita akan coba cek keasliannya teman-teman. Buat kalian membeli Pit Asma ini, silahkan check out di keranjang kuning.